Chwng chini je Delhi pedal march, chini loge Ram Sukumar tongo. Belai khe bo responsibility nai chubakha. Chini borom gwnang MLA Paul Dangsu, bo tabuk bortomano Delhi o bubagra bai Minister of Home Affairs o ringjagwi thangjak. Bo bo belai khe help khai horkha. Tei o constituency ni joto borok bo help khaikha miya o. Tei bishes khai chini MDC borom gwnang Birendra Debbarma, youth and energetic MDC, bobo hibo hinkha, help bo khaikha. Tei miya phano kwbangma artist rok bo khaikha, help khailaikha. Tei kwbangma movement, o movement khorang khwnaya sorkar no, khorang khwnanani mokol phiyoya sorkar no, mokol phiyonani movement. Tei tinini update bang kisa sanai, kaising phuru no call khaikha. Chini puila o chini cabinet minister, chini Animesh sir, bo kha tongwi maliya, bo minister cabinet hinkhe protocols tongo, hai phano bo protocols swbai phano o movement no logi risinai bo kha tongjak maliya hinwi bo phai tongwi sao 2 ghonta bising sok painai hinwi. Tei boni badai chini ADC ni chairman, TTAADC ni honorable chairman tei most senior leader, chini Jagadish sir, bobo phai tongo tei ghonta kaisa bising sok pai, already bo khe Teliamura cross khaikha, sok painai hinwi bo saharo, karon borok jotono protocol swnang borok, kintu protocol bai chini dopha yokya, nangkha khe jora jora o dopha no phiyokna hwnkha khe dophani khorang no jodi sorkar ni thani langsana hwnkha khe protocol swbai bo movement ma khaio, protocol swbai bo chwng joto loge ma rwlaio. Hwnkhe aboni bagwi no borok tini phai tongo. Hwnkhe chwng tabuk thangnai puila o Korom Twisa, Kormo Twisa, Koromsora, Kormo Twisa ni Nalkata o chwng jotono sopsa mai chalai.